ʻO wai ka pō mahina? Lewa nāna. Wahi a Kepelino, ua ʻeʻelekū ka lani i nā ao ua, a ua ʻeʻelekū hoʻi nā lau o nā lāʻau a me nā mea ulu i ke oʻo. ʻEʻelekū nā lau o nā lāʻau i ka noke a ka ua ma nā lā o Hoʻoilo. ʻEloʻelo ka lani, pehuea mai ka makani Kona, ma ia malama ʻonana, ʻeʻelekū ka lani i nā ao, likoliko mai nā mea ulu o kēlā ʻano a o kēia ʻano, noho i ka malu o ka mehana ke ʻano o Nana, lewa Nana, ʻo Nana ka malama. ʻO Lāʻaukūkahi ka pō mahina, ʻekolu lāʻau, ka mua o nā pō lāʻau kēia ma ke anahulu hoʻonui. Ua hoʻomaka ke kū ʻana o nā kihi o ka mahina. ʻO Lāʻaukūkahi ka lā 18. Hānau ʻia i ka pō lāʻau, lāʻau nā iwi, he koa. ʻO Lāʻaukūkahi ka pō mahina. Lāʻau kūkahi. Ma nā pō lāʻau, he mau pō maikaʻi kēia no ka hana lāʻau lapaʻau a no ke kanu ʻana i nā kumulāʻau a me ka maiʻa. ʻŌlelo ʻia e kaumaha nui ana nā hua e pono ana ka lāʻau, nā pou hoʻi, no ke koʻo ʻana. Akā, ʻo kekahi ʻōlelo, mai kanu i ka ʻuala, ka ipu, a me ka maiʻa, e lāʻau ana ka hua. Ka lawaiʻa no nā mahina lāʻau. Ma ia mau pō hoʻomaka e ʻōkaikai ke kai, ʻaʻole maikaʻi loa ka lawaiʻa ʻana i ia wā. Ka hoʻomana Hawaiʻi. ʻO Lāʻaukūkahi ka pō mahina. Wahi a kahiko, ma nā pō lāʻau, ua ʻohi a hoʻomākaukau nā kāhuna i nā lāʻau lapaʻau. Ma nā pō lāʻau, ikaika loa ka mana ma nā lālā o nā mea kanu. He lā kūpono nō hoʻi kēia no ka pālāʻau ʻana i ke kino, akā he lā kūpono ʻole no hoʻōla ʻana i ka pili ʻuhane. Nui nā mea kanu lāʻau lapaʻau. ʻO ka mamaki ʻoe? ʻO ke koʻokoʻolau ʻoe? A ʻo ka pōpolo ʻoe? Hiki ke hoʻomākaukau i ka lāʻau kī, ka wai o ka lāʻau, ka ʻaila mai lāʻau, ke kāpae, ka lāʻau hamo, a me ka lāʻau hoʻoikaika. ʻO Lāʻaukūkahi ka pō mahina.